Bore da i chi. Mae 9 o fis Awst yn barod. Ar yw un Myfyrdod heddi, cyn bod fi'n cymryd gorffwys y wegwyl fach o ddau ddydd Sul, cyn dod yn ôl Sul olaf yn Awst, yn barod ar gyfer cael gwybodaeth am yr eglwysi yn dychwelyd gobeithio, os bydd popeth yn cario ymlaen fel mae e. Mae diaconiad Bethesda a Chapel Sion wedi cyfarfod, a mae diaconiad Nazareth yn cyfarfod wythnos nesaf. Mae Capel Sion yn cychwyn ôl ar y 3 Sul y Medi, a mae'n debyg na fydd Nazareth yn cyfarfod cyn hynny beth bynnag. Ond mae'n bosibl y bydd Bethesda yn cwrdd ar y Sul cynta'n Medi, ac os bydd hynny'n digwydd, mae rhaid i ni weithio allan beth i ni'n mynd i wneud ynglyn â'r cymyn. Fe fydd y cymyn a Myfyrdod ar Zoom i'r gweddill, ond mi gewch chi wybod mewn da bryd. Fe fyddwch chi'n derbyn llythyr gan Elen yn Bethesda, a fydd y gweddill yn derbyn llythyrau yn ei tro yn ogystal, a fydd gyda ni wybodaeth ar gyfer beth fyddwn ni'n neud os bydd angen i chi ddod ar rhywbeth neu gwneud unrhyw beth yn wahanol i'r arfer. Ond rhyw Fyfyrdod sydyn am heddi te. Dewch i ni gael gweddio i ddechrau. O arglwydd Dduw ein bugail, tywys ni trwy'r oedfa hon bore yma. Dyrod y gysgod i ni, a dyrod arweiniad i ni, wrth i ni fyfyrio ar deiriau sanctaidd di. Boed i'n Myfyrdod syml ni fod yn gymeradwy ger dyfron. Amen. Wel, dwi'n troi at ddarlleniad digon cyfarwydd eto'n efengu lyc o'r 10 bennod. Un tro, safodd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith ar ei draed i roi prawf ar Iesu. Gofynodd iddo, athro, beth sy'n rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddo? Atebodd Iesu, beth mae cyfraith Moses yn ei ddweud, sut wyt ti'n ei deall? Meddai'r dyn, rwyt ti garu'r arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl nerth ac ath holl feddwl, a rwyt ti garu dy gymydog fel rwyt ti'n garu dy hun. Ti'n iawn, meddai Iesu. Gwna hynny, a cheidi fywyd. Ond roedd y dyn eisiau cyfiawnhau ei hun. Felly gofynodd i Iesu, ond pwy ydyw fy nghymydog i? Dyma sut atebodd Iesu. Roedd dyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho, a dyma ladron yn ymosod arno. Dyma nhw'n dwy'n popeth oddi arno, ac yn ei giro cyn dianc. Cafodd ei adael bron yn farw ar ochr y ffordd. Dyma offeriad Iddewig yn digwydd dod heibio, ond pan welodd y dyn yn gorwedd yno, croesodd i ochr arall y ffordd a mynd yn ei flaen. A dyma un o lefiaid y deml yn gwneud yr un peth. Aeth i edrych arno, ond dyna croesi'r ffordd a mynd yn ei flaen. Ond wedyn, dyma Samariad yn dod i'r fan lle roedd y dyn yn gorwedd. Pan welodd e'r dyn, roedd yn teimlo trueni drosto. Aeth ato, a rhwymo cadachau am ei glwyfau, a'i trin gyda golew a gwyn. Yna cododd y dyn a'i roi ar gefn ei asyn ei hun, a dod o hyd i leti a gofalu amdano. Y diwrnod wedyn, rhodd o 2 denariws i berchenog y llety, gofala amdano meddai wrtho. Ac os bydd costau ychwanegol, na i dalu ti y tro nesaf byddai'n mynd heibio. Felly meddai Iesu, yn dy farn di, pa un o'r 3 fi'n gymydog i'r dyn wnaeth y lladron ymosod arno? Dyma'r arbenigwr yn y gyfraith yn ateb, yr un wnaeth ei helpu. A dywedodd Iesu, dos, a gwna dithau yr un fath. Mae hwnna'n dilyn o'n Myfyrdod ni wthos diwetha gweud y gwir am y ffoaduriaid a helpu dieithrin ac yn y blaen. A dwi wedi troi yn ôl at Neges dwi wedi ddarllen i chi misoedd neu flynyddoedd a gweud y gwir yn ôl. Neges gan Carlin sy'n hlwm ar un peth, a beth yw'n blaeno'r ieithau ni'n y bywyd yma. Beth i ni wedi ddysgu yn y cyfnod i ni wedi bod dan glo? Ydy'n blaeno'r ieithau ni wedi newid? Ydyn ni wedi dysgu oddi wrth ein camgymeriadau? Dwi'n edrych ar y lluniau ar y teledu, a dwi ddim mor sicr. Ond dyma'r neges gan Carlin. Yr eironi mawr am ein cyfnod ni mewn hanes yw fod gennym adeiladau uchel
ond tymer byr. Hewlydd lletach, ond safbwyntiau cul. I ni'n gwario mwy, ond mae llai gennym. Yn prynu mwy, ond yn mwynhau llai. Mae gennym dau mawr a theuluoedd bach. Mwy o gyfleusterau, ond llai o amser. Mae gan bawb radd, ond llai o synwyr cyffredin. Mwy o wybodaeth, ond diffyg barn. Mwy o arbenigwyr nag erioed, ond eto i gyd, mwy o broblemau. Mae gennym fwy o feddyginiaethau a llai o iechyd da. I ni'n yfed gormod, nysmygu gormod, gwario'n ddifeddwl, ddim yn chwerthu'n hanner digon, yn gyrru rhy gyflym, yn gwylltio gormod, yn aros ar ein traed yn rhy hwyr, yn codi wedi blino, yn darllen rhy ychydig, gwylio gormod o deledu, ac nid ydym bron byth yn gweddio. Ydym wedi cynyddu yn heiddo, ond mae'n gwerthoedd wedi gostwng. I ni'n siarad gormod, byth bron yn caru, ac yn casau llawer i aml. Rydym wedi dysgu sut i ni bywoliaeth, ond nid sut i fyw. Ni wedi ychwanegu blynyddoedd at ein bywyd, ond heb ychwanegu bywyd i'n blynyddoedd. Rydym wedi bod ar holl ffordd i'r lleiad ac yn ôl, ond yn cael trafferth mawr i groesi'r stryd i gyfarch cymydog. Rydym wedi concro'r gofod allanol, ond heb goncro ein gofod mewnol. Rydym wedi gwneud pethau mwy, ond ddim pethau gwell. Rydym wedi glanhau yr awyr o'n cwmpas, ond wedi llygru'r enaid. Rydym wedi llwyddo i goncro'r atom, ond heb goncro ein rhagfarnau. Rydym yn ysgrifennu mwy, ond yn dysgu llai. Rydym yn cynllunio mwy, ond yn cyflawni llai. Rydym wedi dysgu brysio, ond heb ddysgu pwyllo. Rydym yn adeiladu mwy a mwy o gyfrifiaduron i gadw mwy o wybodaeth ac i gynhyrchu mwy o gopïau nag erioed. Ond rydym yn cyfathrebu llai a llai. Rydym yn byw mewn oes o fwyd cyflym, ond yn treulio'n araf. Oes o ddynion mawr a chymeriad bach. Oes lle mae elw yn bwysicach na pherthnasau. Dyma oes y ddau gyflog, ond mwy o ysgaru. Tai crand, ond cartrefi wedi chwalu. Dyma gyfnod y gwybdeithiau sydyn, y throwaway nappies, y one-night stands, cyrff dros bwysau, a thabledi sydd yn gwneud popeth o godi calon i dawelu, a hyd yn oed lladd. Mae'n adeg pan fod gennym lawer yn ffenestr y siop, ond bach iawn ar ôl yn y storfa. Cofiwch, treiliwch amser gyda chanwyliad, achos fyddan nhw ddim yma am byth. Cofiwch ddweud gair caredig wrth blentyn sydd yn eich edmygu, gan y bydd y plentyn yn antyfu ac yn symud yn ei flaen. Cofiwch rhoi cwtch i'r person wrth eich ochr, achos dyna'r unig drysor allwch chi roi o'ch calon nad yw'n costio ceiniog. Cofiwch ddweud rwy'n dygaru wrth eich partner a chanwyliad, a sicrhewch eich bod o ddifrif wrth ddweud y geiriau. Bydd un carad yn difa pob loes os ydy'n dod o ddyfnder eich enaid. Cofiwch ddal dwylo a sawri'r foment, oherwydd rhyw ddiwrnod, ni fydd y person yna gyda chi. Cymerwch amser i garu, amser i siarad, ac amser i rannu eich meddyliau gyda chanwyliad. A cofiwch, peidiwch â mesur eich bywyd oddi wrth sawl anadl ag ymerwch, ond wrth yr adegau, phan bod rhywbeth bendigedig yn digwydd, fydd yn dwyn eich anadl. Geiriau cryf a pwrpasol i'n cyfnod ni, yn enwedig ar hyn o bryd. Ac yng ngeiriau cymal olaf y darlleniad, a dywedodd Iesu, dos
a gwna dithau yr un fath. Dewch ni gael gweddio. Arglwydd gofynwn i ti heddiw eto i fod yn bresenoldeb amlwg yn ein misg, yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau. Bydd yn gymorth hawdd y gael ym mhob cyfyngder. Maddau'n beie. Maddau'n twptra ar adegau. Garwain pob un ohonom lawr y llwybr cywir. Llwybr lle gallwn ymarfer dy egwyddorion di, a bod o ddefnydd ac o gymorth i'n cymuned a'n cymdeithas. Arwain i ddangos ein teimladau, i amlygu ein cariad at ein teulu a'n ffrindiau. Parin i werthfawrogi ar hyn sydd o'n cwmpas, ac i barchu a gofalu am ein byd, am ein cymdogion, ac am ein cymunedau. Ni'n diolch i ti am dy ofal tyner ohonom, a diolch i ti am ein derbyn fel y gyrydym. Parin i fod yn ddisgyblion teilwng i ledeini dy neges a'r adeg mor anodd yn ein bywydau i gyd. Gwrando'n gweddiau heddiw eto, yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen.